Mungga hpe rai n tsun shi yang, shawng nnan anhte Sunday School sara ma ni yawng hpe e grai chyeju dum ai lam tsun yu hku re. Ya ma ni hpe yu dat ai shaloi, anhte kaba ni hte maren sha pyi ndai grau pyi law i, shanhte na, ndai aye twe gaw anhte kaba ni hta pyi grau law hku re. Dai majaw, ndai ma ni kaba wa jang gaw, anhte ndai nawku jawng hpring hpring rai na, dai gaw, anhte ga lahtum shut re, magam bungli rai sai re. Dai majaw gaw, ndai ma ni a shawng lam, ma ni a wenyi makam masham lam gade ahkyak ai ngu ai anhte yawng dum lu na re. Dai majaw, dai ni du sa ai kanu kawa ni mung, dai ma ni gade ahkyak ai ngu hpe e, anhte shawng nnan jawm myit dum rai na, ma ni a sastam magam bungli hta e, ashen sha sa wa ga, ngu nna yawng hpe e, ga saw mayu re. Mungga hpe e ma ni chye na hku, ma ni matu htawn na re ai. Dai majaw gaw, anhte kadun ai hku, ma ni chye na hku, htawn mat wa na re. Gai ma ni, hpawng mwi n ra ai, story n ra ni nga ai. Anhte story kam madat ai re. You like story? Gai, gai, gai. Sara story tsun dan na, dai majaw nang de yawng yu na yaw, story. Good story tsun dan na yaw. Jahkring hta rai na re yaw, story, short story tsun dan na. Yaw, kalang mi na da, once upon a time. Ma langai mi a boy yaw. Shanhte nta gaw da, kawa gaw, very interesting re, exclusive thing. Kapaw wa gaw, langai mi la wa ai. Dai majaw kawa gaw, htaw ran re gaw tawn da. Dai majaw, don't touch. Nang dai hpe touch galaw jang, hpa pyi ma na rai, kapaw wa. Dai majaw, don't touch. Dai gaw, tawn da ai. Ang ma gaw, mi sharang ai, sharang. Nanhte don't touch nga jang, i hkra ai. Yu, yu, yu. Anu ni, awa ni, sara ma ni, don't touch nga jang, i hkra ai, nanhte. Yu. Kaja nga jang gaw, don't touch nga jang, n mai hkra i rai. Rai tim, nanhte a baw galaw rai. Sa wa, nkau mi gaw myit su ai, good boy ni, good girl ni gaw, don't touch nga jang, n hkra ai, rai timung, law malawng gaw, you want to touch. Dai majaw, kawa gaw jahkring mi hkaw mat ai hta, mawdaw de taw, maw de sa mat ai shaloi, ma dai gaw, kawa don't touch gaw nga tsun da ai, rai timung, hpa baw wa re hku, nga na sa wa da dai de. Sa wa rai na, don't touch nga dai de, sa wa, bai yu yu, kadai nga kun bai yu. Sa wa. And then, shi gaw dai hpe, hkra na dai da, hpa baw byin wa na re. Woi, shi hkulup dip dat ai dai kaw na, button langai mi dip dat ai de, ma kapaw wa na, shi na myi kaw hpa mat ai, ngu nna pala sai ni ni. Nang gaw, 911 sa wa, ama dai gara de du ma ai, Tilung de. Hospital du shaloi, dai myi lahkawng gaw n mu mat sai. Nang gaw doctor ni tsun ai da, ndai ma, ndai myi bai mu wa na matu gaw, langai ngai na myi bang ra. Who want to give their eyes? Artificial eye. Artificial eyes gaw n mu. Ye. Artificial eye gaw shamu ai de n mu. Dai majaw real eyes ra ai. Dai shaloi, shi wa gaw nta matu wa shaloi gaw, shi na tawn da dai kapaw. Dai majaw shi hospital de sa yu jang, ma na myi man sai, balai ni. Dai majaw doctor ni gaw, nang na kasha gaw, langai ngai na eyes bang dang hte mai sai, ndai n mai sai ngu. Nang kawa gaw, ma nang kawa tsun ai hkum hkra ngu, sa hkra n re i? Yes. N mai hkra ngu jang hkum hkra le, ya, myi n mu sai. Rai tim kawa gaw kasha hpe tsawra ai, tsawra. Dai majaw, it's okay, doctor ni hpe tsun. hpang lawk la na nye masha gaw, kau, dan jaw kawa, surgery galaw kawa na myi lahkawng yan la re na, kasha gaw bang kau ai. Sara wunli gaw, "Are you sure? Nang kasha hpe nang bang kau jang nang myi n mu sai law?" Kawa gaw, "Yes, I love my boy. Ngai shi hpe tsaw ai, shi myi n mu na ngai grau n ra, dan jaw ngai gaw n mu tim rau sai nga na, kawa na myi la na dokta ni gaw ma na myi gaw bang kau ya ai." Ang ma wa gaw lahkawng masum ya bat di dai hku surgery galaw ngut jang gaw, shi myi bai hpaw yang gaw, chyi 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 mu ai. Ta mi nga jang myi mu. "E, awa ngai myi mu sai, awa ngai bai myi mu sai. Awa ngai na myi mu mat sai." Wa gaw, "Rai sai, rai sai, rai sai, grai kabu sai." Rai timung ma dai n chye gaw, hpa baw n chye dat? Kawa gaw malai rai mat sai. Dan kawa gaw myi set, achyam set kau, dan gaw ngai hte zawn. Nang ma dai gaw jawng lung sai da, jawng de sa na she, nang ni gaw, "Hai, nang bai ni, myi hkra kau nga ri, yes, I'm okay," dai ngai gai mu sai dai lu. Rai timung, na na rai jang she, manang, shi wa balai myit rai nga, shi ga na, dan jaw shi hpe, "Na wa balai rai sai da, yaw, nang hte mu ai na wa gaw balai rai sai da," shi mau sai. Nang gaw wa hpe wa san yu na rai nga, na de wa gaw, "Awa, nang balai re nga re yu yu ga. Nang na dai check up galaw yu ma, myi set. N ra law, n ra law, n re law, awa, nang ni tsun na, nang balai rai sai, yu yu ga." Dan jaw, kawa gaw myi set raw dat jang, kawa na myi gaw n kap, dai myi n kap jang, gara gaw byin ai hte i, myi kata de hkawk hta. "Awa, nang na myi gara de sa mat? Awa, nang myi n lawm mat, gara de du mat? Gara de du mat ai chye? Shi na, kawa na myi gara de du mat ai?" Dai shaloi kawa tsun, "Awa na eyes gaw, eyes, awa na myi. Ndai awa na myi re i? Re, nang myi n mu ai hkawm na hta awa grau n ra, awa nang hpe tsaw ra majaw, awa gaw it's okay. Awa gaw myi n mu timung hkawm nang, nang hpe grau tsaw ra majaw, awa myi jaw kau ai." Dai shaloi she kasha, "Awa ngai hpe dai ram tsaw ra i? Awa lama na ngai lagaw taw yang lagaw jaw na i?" Yes. "Awa ngai lata taw yang, awa nang lata jaw na i?" Yes. Awa grai tsaw ra she rai nga ai. Dai gaw, dai shani kaw na gaw, ngai mu ai gaw, awa na myi a majaw she mu ai re, nga shi wa hkrat ai. So, idan jaw, Christmas mung hpa majaw byin wa i chye rai. Adam yan Ewa hpe Karai Kasang hpan da shaloi, Karai Kasang gaw Eden sun kaw na hpun hkum hkra, "Don't touch, don't eat," nga tsun. Rai timung, Adam yan Ewa hkra i sha kau rai, sha kau. Sha ai shani a maw byin na nga rai? Byin na nga. Dai majaw, mi tsun ai, voice of the, hkum hkra nga hpe sak hkra ai, don't eat nga hpe sha kau ai majaw, Adam yan Ewa gaw hpa baw byin mat ai rai? Si ra. Rai timung, Adam yan Ewa n si ai sha ma ni lu, shangai na anhte ni shangai wa, Adam yan Ewa kaw na. Hpa majaw re? Karai Kasang gaw mi na ma hpe kawa gaw tsawra na myi aza hku kau ya, myi replace galaw na zawn zawn, Adam yan Ewa anhte ni yawng si na shara gaw kadai nhtang si hkam kau ya rai? Karai Kasang. Shi si hkam na matu gaw, Karai Kasang gaw n mai si ai gaw, God cannot die. That's why God has to become human. Karai Kasang si na matu hpa baw tai wa ra ai? Masha tai wa ra. Dan jaw gaw, Karai Kasang shangai wa hpe anhte gaw Yesu shangai wa ai, gara kaw shangai n chye rai? Betlehem kaw. Betlehem kaw shangai wa, Yesu shangai wa ai. Dan jaw gaw, Yesu shangai wa gaw anhte hpe, anhte myi n mu ni hpe myi mu shangun na matu re, si ai ni bai hkrung wa na matu re. Dai majaw gaw, nanhte chye na hkra tsun ga nga jang, nang na ice ndai kadai jaw da ai? Nang si na gaw kadai si mat ai? Yesu si mat ai. Dai majaw ndai ice, Jesus give you this eyes, Jesus give you this nose, Jesus give you this leg, the whole life, the whole body, you got it because Jesus died for you. Yesu si hkam ya majaw, because you have to die, because you don't listen. Nanhte n madat ai kadang nanhte si ra, anhte si ra. Rai timung, anhte n si na matu, anhte myi n mu na matu gaw kadai hkam kau ya? Yesu. Dai majaw myi na kawa kasha hpe grai tsawra ai zawn, Karai Kasang Yesu Hkristu anhte hpe gade ram tsawra ai. I can give my life for you to live. Dai majaw Yesu hpe chyeju grai dum ai. Dai majaw, anhte Christmas galaw re ai. Pyaw na matu sha galaw re ai. Present sha lu na matu galaw re ai. No. Yesu gaw anhte hpe hkye la na matu yu sa re ai majaw, anhte gaw dai ni gara hku tsun a ta? Yesu ndai myi a majaw chyeju dum ai, Yesu ndai lani a majaw chyeju, Yesu ndai lata a majaw chyeju, Yesu hpa baw jaw kau re chye, myi sha jaw n re, Yesu gaw, he gives his own life, not just eyes, the whole body, whole life. Yesu hpe anhte grai chyeju dum ra ai. Dai gaw anhte gaw Yesu hpe chyeju dum ai majaw, Yesu a birthday hpe anhte galaw re ai, dai hpe Christmas ngu ai re. Dai majaw gaw, dai ni Christmas galaw shaloi anhte hpa baw dum ra ta nga jang, ndai myi kadai jaw ai ta aw? Ndai myi kadai jaw ai rai, Karai Kasang. Ndai lani kadai jaw ai rai. Kaja nga jang, anhte gaw n madat ai majaw, hpa baw byin mat ra rai, anhte yawng si mat ra. Rai timung, Yesu Hkristu anhte hpe tsawra nna, anhte hpe hkye la na matu shangai sa wa le. Dai majaw, anhte yawng, Jesus, Yesu Hkristu hpe chyeju dum ai ngu tsun ging ai shi ai, dai hpe anhte dai majaw dai ni Christmas galaw re ai. Kai, dai majaw dai ni na Christmas story gaw, dai daram rai sai, nanhte nkau mi hkra ma sai. I, sara mu ai nkau mi lagu hkra i, hpa majaw rai. Tsawra ai, Yesu anhte hpe tsawra ai hpe chye ai, i. Dai majaw, Karai Kasang gaw ma ni hpe tsawra ai, da Yesu ma ma ni hpe tsawra ai, anhte yawng hpe tsawra ai. Yaw, dai majaw, nanhte mung shada da tsawra ra ai. Christmas ten hta shada da, gift exchange galaw i, kumhpa jaw, shada da tsawra ai dum ai re. Dai majaw, Yesu nanhte hpe grau nna shaman ya u ga, ngu nna, Christmas mungga hpe hpung dat.